Hello everyone, welcome back to the channel. Pini a-vlogs ke neli bongtu aphan kachetong damji a-vlogs, Guwahati an, lasi chetongte ta arjuding piklo, lasi chetong damji pu neli pilitum pensi dambom non, lasi nanglitum ta nanglangdun bom non. Then will you get bored of killing me? Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you, I don't ever feel calm. Puke neli pilitum lo, banghini ta. Play with me like cats and a string. So guys, non nelitum GHY nangle-iklo. GHY non nelitum 6 Mile anlo kele dambom lo non neli bong kedo a-PC an. Pierce my heart straight through. I got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on read. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing. And my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you, I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Nelitum abang a-PG abang part 2 chetlo mamen. Cholang tukai amat. Si non ladak pen gari abang back kori thusi chirui thu matiklo, mane aphi si dokoklo, neli bong a-PG abang. Menmen cholang kangkai amat. Non back abang kori bomlo. Wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you, I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. Finally, nangle chitlo jo, la gate ke-ik henlo. Neli bong nangle lang, lasi kanghon dinglo, neli bong aphan. Mo pen kanghon nangle chitlo jo, neli bong ta. I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Hi, Tintin. Hello. Lahenlo jo ne bong. Then will you get bored of killing me? Non abang ke nelitum Pratiksha Hospital ansi dambom, alam abang ke neli bong non inut abang dolang, hadak rent si kedo, alang abang ke ajirpi atum pensi. Lasi non laphan sitame chetong damji aphan kedamlo. Lapen an sitame hadak si pathik. Lasi non nelitum dambomlo. Lasi nanglangdun bom non. Think you're something out of my mind. Standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you, I don't ever feel calm. Finally, nanglelo jo, ladak neli bong kedo adim. Play with me like cats and a string. Latum kedo abang ke laso pink color building alongsi do pu. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted. You Lahenlo jo neli bong inut abang ke, black T-shirt chingthang abang. Kadokave ta non room arlo an paliji aphansi dambomlo, neli bong abang nangchingthumdunlo aber an. Everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. finally nangle chitlo. Lapu ke ne bong tong kitchen lo. Non lang ok kitchen si pan ekdom ready kori bom jo. Lapu ok kecham longlo neli pinu ke. Neli sa ok. Pini special lo lake, ini sok ke. Dimo sen gitu. Oh, itu no. Ati ta do yo. Lahenlo yo, punu sopi. Chetong tiap si tingpiklo. Serjili. Koson khobor mesen langbo. Pakka. Koson ante nangjirpo jirpi atum aphan punu he pine pina. Pine bo. Like pinon, share pinon, subscribe pinon. Neli ka-channel along like pinon, subscribe non, share non. Lahenlo ke, pine bo. Thank you. Oh, netum pai ya lang ni nai. Tup ko tang ke kasu tangte det to, Surya pensi yo. Siling si pensi chu. A figure ta langmepikpik, lason a figure ke Karbi Anglong along ta longle dei. Charlidun tha, coaching nangdun tha. Chulak lo. Lapu Karbi Anglong actress. Ah, chulak lo. And will you get bored of killing me? And will you get bored of killing me? And will you get bored